saa sya vilingi wa maũvoo. Saa 3:30 wa katano wa matukũ 20 mwei wa 9 mwaka wa 2024, na ũkethya watinda ata? Ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Mbee nĩ maũvoo o tondũ tũkũmbanĩsye, ĩndĩ kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Amanyĩw'a thanthatũ ala manatiwe nĩ thayũ mbanganĩ ya lelũ kuma Kyoanĩ Kitui kũthyũmũw'a. Rigathi Gachagua kũkany'a ala meenda ũmũng'uthĩla kĩvĩlanĩ aimea menoa mana. Mũmbunge Caleb Mule kũkũlya atongoi asakũe Masakũ mathũkũme mateũsisya ĩtina. Na minista wa ũĩmi na ũng'ithya wa indo Kitui kũkũlya aĩmi mavande malĩu ala mendaa mbua nini. Vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti na nĩtetheanĩsya nake Sharon Ndindolo kũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Na tũyambĩlĩlya, maana ma ene nthĩ na atongoi Kitui nĩmavikie kyathĩnĩ kya kũmaumaasya ala amanyĩw'a thanthatũ manatiwe nĩ thayũ mbanganĩ ya lelũ kĩsionĩ kya Kyoanĩ, lelũnĩ mũnene wa Kitui kũthi Kibwezi kyumwanĩ kĩthelu. Kyathĩ kĩla kyatwaiw'a kĩwanzanĩ kya sukulu wa mũsingi wa Kyoanĩ. Matongoew'e nĩ ngavana wa Kitui, Doctor Julius Malombe, atongoi nĩmenda mũvĩa wa kũsũvĩa malelũ manene, KeNHA, kwĩkĩa mawonany'o ma malelũ vamwe na tũmũndũ lelũnĩ ũsu wa Kitui kũthi Kibwezi kũsiĩĩa mbanga vala maweta kwasya amanyĩw'a asu kwĩsĩla mbanga ya lelũ nĩ ũkũno mũnene kwa nthĩ ya Kenya, vala menda mĩao ya malelũnĩ kũthingĩlĩĩlwa kwa ũnene. Onesmus Kyalo nĩwatũmbanĩsye maũvoo. Ĩtu ya kyeva nĩyakũsĩwa kyathĩnĩ kya kũmaumaasya amanyĩw'a thanthatũ ala manatiwe nĩ thayũ wamo mbanganĩ ya lelũ kĩsionĩ kya Kyoanĩ, Kitui kya Ĩtheo, lelũnĩ mũnene wa Kitui Kibwezi, vala atongoi kauntinĩ ya Kitui mevikĩte nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ kũmaasya amanyĩw'a asu thanthatũ ala manatiwe nĩ thayũ maithingĩlĩla vata wa mũvĩa wa kũsũvĩa malelũ manene wa Kenya wa KeNHA kwĩkĩa mawonany'o vamwe na tũmũndũ lelũnĩ wa Kibwezi kũthi Kitui kwola spidi sya ĩũlũ sya ngalĩ. Ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, eneena nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ kĩwanzanĩ kya sukulu wa mũsingi wa Kyoanĩ nĩwenda mũvĩa ũũ wa KeNHA kwĩkĩa tũmũndũ lelũnĩ ũũ wa Kibwezi kũthi Kitui ta nzĩa ĩmwe ya kwola mĩendo ya ngalĩ, na ĩngĩ eenda mateleva kwĩthĩa me metho na kũtwaa ngalĩ kwa ũĩ mũnene malelũnĩ kũsũvĩa mathayũ ma ene nthĩ. Highways Authority nĩmo methĩaa maũngamĩe valavala ũno ona kũu maintain. Wĩsĩ kwĩthĩa nĩkwĩkĩwa bumps, kana tũbump tũla tũnini, ve tũbump tũnini twĩkĩawa ti tũlu mũno, lakini wavika vandũ ve taoni nĩtwĩkĩawa kĩlungu kya nũndũ mũno ũtanavika vu, nĩ kana wĩse kwĩthĩa ngalĩ isu siũsemba mũno. Ũneeni wa ngavana kũkony'a mũvĩa ũũ wa KeNHA nĩwakwatwa mbau nĩ ndongoi ya aka kauntinĩ ya Kitui, Doctor Irene Kasalu, vamwe na seneta wa Kitui, Enock Kĩo Wambua, na ũla waĩ minista mũvĩanĩ wa ngwatanĩo sya nthĩ sya ũmĩlonĩ wa sua nĩsyo ila nomo Mwandu Penina Malonza. Tũkwenda ũkũlya silikalĩ valavala isu syĩkĩwe bumps ũndũ vatonyeka. Tũyaĩle kũka area ĩno kana area ĩngĩ katika Kitui County nũndũ wa kĩndũ kya mũthemba ũno. Kũu ta ndongoi sya Kitui County twasyoka, nĩtũũthi kũkitĩa maũndũ asu. Ni kuhimiza tu, and because the county commissioner is here, and I'll be taking up the matter with the Director General of KeNHA, who are the owners of the road, at the very least, let us mark those black spots as a caution to especially new drivers and motorists using this stretch of the road. Hii barabara imemaliza watu wetu wengi sana. Penina nĩwenda mateleva vamwe na ngalĩ ila syĩna mathĩna ivatangwe lelũnĩ kũsiĩĩa mĩisyo ta ĩĩ ya mbanga lelũnĩ. Na nyinyi madereva pamoja nami tuwe waangalifu. Tusiendeshe tukiona mtu unasema ni mti, mti gani? Ule ni mtu. Tuwe makini. Na mimi kutoka hapa, kwa sababu unajua Hawa NGO ambao tumetembea nao waliweza kutembelea hizo boma na tukawaambia waangalie vile zilivyo na watajengea wazazi wa hawa watoto mahali mbili. They did an assessment yesterday na watawajengea nyumba za two rooms and water tanks, and I want to thank them in your presence. Ithyĩ tweteele na mũĩkĩĩo Yesũ oke ĩngĩ. Kyathĩ kĩĩ kyatwawa kĩwanzanĩ kya sukulu wa mũsingi wa Kyoani, vala mĩĩ ĩsu yatwawa mĩsyĩnĩ kwa syana isu no kana kũthikwa. Ndilivota Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma Kĩtui kya Ĩtheo va kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwa ayumbe ala methĩwa mena ĩvango ya ũmũvetanga kĩvĩlanĩ kana maitovoa, na ĩĩ no nzĩa ya kũmũthooesya wia. Gachagua nĩwaweta ndathingithĩka na ndeĩsa ũtelemw'a nĩ mũndũ kumana na mũũngamo wake mũlũmu wa kũkitĩa mwene nthĩ. Benjamin Mwake na maũvoo. Ũnyanya wa kĩũthũkũmi katĩ wa mũnini wa President Rigathi Gachagua vamwe na President William Ruto wĩonekana kwĩthĩwa wonzie vyũ, na mũno mũno kumana na ũnyanya wa President Ruto na ndongoi ya ODM Raila Odinga. Ĩvindanĩ yĩĩ, silikalĩ ĩmbya ya broad-based yĩendee na kwakwa. Gachagua ũmũnthĩ ayambĩĩsye kĩuutani kya mbũmbano na ene nthĩ vaa mũsyĩ Nairobi. Wakikuyu ni waungwana. Ũkany'o wa mbee kwa Gachagua nĩ kwa ayumbe ana, na mũno mũno kuma ĩlembetanĩ ya Kĩĩmanĩ, ala ũkũweta methĩĩtwe maimũtelemya na mũtalatala wa kũmũng'uthũla kuma kĩvĩlanĩ, vala wamatavya maitovoa. Wananiuzia uoga. Wananiuzia uoga. Ati watasanya wabunge. Ati wanitoe kwa kiti. Ati waweke kibaraka wao. Mimi nilichaguliwa na Wakenya. Sikuchaguliwa na wajumbe. Nyinyi mnasanya wajumbe, kuwapatia pesa, kuwahonga. Ati wauzie Rigathi Gachagua uoga. Kwĩanana na mũnini wa President, nĩ kana ekũnũa kũũngama na mwene nthĩ, na mũno mũno andũ ma mbaĩ yake ya Kĩĩmanĩ, ala ũkũweta silikalĩ yĩendee kũmathĩny'a ta atandĩthya sokonĩ wa Marikiti vaa kaũntĩnĩ Nairobi, ala mavanĩĩe kũthamĩĩw'a sokonĩ wa Kangundo Road. Mimi, Rigathi Gachagua, nilichaguliwa na Wakenya. Na Wakenya ndio wataniondoa kwa kiti wakati ukifika. Si ndio? Mtawaambia wacha kuniuzia uoga? Eh? Na nyinyi mkirudi mashinani, watu ya Nyandarua si mko hapa? Si watu ya Murang'a mko hapa? Si mtaenda kuambia hiyo wajumbe waachane na mimi? Mbona nyinyi mkiteswa hawakuji kutetea nyinyi? Gachagua nũla watwaĩĩsye ndambũka sya kĩũteti wa Wakulima Market ũndũ ũmwe na sokonĩ wa Nyamakima vaa katĩ wa mũsyĩ wa Ilovi, e mũamba na nguthu ya ayumbe ala meũmũkwata mbau. Nĩmakũlya onthe kwa vamwe President William Ruto anenge ndaĩa mbaĩ ya Kĩĩmanĩ, meiweta mayĩtĩkĩla ũnyamaaw'a me silikalĩnĩ ĩla mo ene mamĩnyuvie. Kwa hivyo unaangalia, unajua Kimani ya Ichung'wah ni project ya nani? Ni project ya nani? Lakini tunawaambia leo mchana, project yako haina mahali inaenda, haitazama na itazama mchana asubuhi. Yule mtu ameweka hapa City Hall aangalie masilahi yao, anaanza tena kuwatuma ati nje ndio aibe hii kiwanja auze. Hiyo inawezekana? Haiwezekani. Inawezekana? Haiwezekani. Sisi ndio tuliweka serikali ya Kenya Kwanza kwa serikali. Wakati umeingia, ndio umeanza kudiscover kuna watu wanaitwa Raila Odinga. Badili tuoneshe heshima ya watu wa mlima, wewe ni madharau. Watu wetu wanafanya kazi, biashara zao zimedhoofika, ushuru uko juu, na wakati Riggy G anaongea, mnamuita mkabila. Mimi nikitetea watu ya nyumbani wanasema mimi ni mkabila. Kutetea watu nyumbani iko makosa? Iko makosa? Iko mtu hana kwao? Ũneenany'a ũũ wĩũka ĩvindanĩ yĩĩ atongoi ĩlembetanĩ ya Kĩĩmanĩ mevo ayumbe mbee wa 50 maminĩte ũtangaasa minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Professor Kithure Kindiki tawe mũneeni woo silikalĩnĩ, vala yu muutĩa ũũ ũendee kwĩkĩwa vinya nĩ magavana. Wa mĩtũkĩ e ngavana wa kaũntĩ ya Tharaka Nithi, Mũthomi Njuki. Kama huyo deputy president hatuwezi kumtuma atupelekee neno ama jambo kwa rais, Ndio sababu kina mama huwa wanazaa watoto wengi, ile kamoja kakileta nuksi anatuma kengine. Kwa hivyo kama tunaweza kuwa tunamtuma na hafikishi, tafadhali Rais, sisi tumekubali kwamba tutatuma Kindiki kwa sababu ndio tunaona ako hapo karibu na wewe. Na kwa ngalĩko yake, Ngavana Ilovi Johnson Sakaja nũlũmĩlĩĩlye atandĩthya aa meũtetewa no maendie sokonĩ mũnene wa kaũntĩ wa Kangundo Road, na ndeĩsa ĩtĩkĩlya mũnini wa President Rigathi Gachagua kũlikya itulumo syake sya ũteti mesanĩ ya ĩũlũ nthĩnĩ wa ũũngamĩi na ũtongoi wa kaũntĩ ĩĩ ya Ilovi. Na tutaambia Wakenya ukweli, nani mwenye kupanga hiyo njama na ni kwa nini. Na hiyo conversation will continue kuanzia leo, kesho, kesho kutwa. Tutatembea kila pahali tukiongea na ile watu walitupigia kura, tuwaambie ya kwamba ile kiongozi walichagua anataka kuondolewa na watu wachache wamehongwa, wamepewa pesa. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũntĩ Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masakũ Caleb Mule nĩwakũlya atongoi onthe ala asakũe kaũntĩnĩ ya Masakũ mathũkũme ene nthĩ vate mũsianĩsyo wa siasa sya tene. Aiweta kana ngusanĩsyo sya kĩũteti nitonya kũtulya maendeeo. Mũmbunge ũũ aneena ĩvindanĩ ya ũvingũa mĩlatĩ ya kĩvathũkany'o Ngelanĩ wĩvo lelũ wa kuma ya Kamete nginya Ngelanĩ, sitima na mĩlatĩ ĩngĩ. Daniel Mwongele na maũvoo. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masakũ Caleb Mule Mutiso ndaneena ĩvindanĩ ya kũvingũa mĩlatĩ yĩ kĩvathũkany'o ĩla yĩ Ngelanĩ, Ũkamba wa Masakũ, nĩwakũlya ateti mambe kũthũkũma ene nthĩ na kũekana na ũteti na ngavano sya tene, ene nthĩ maendee na ũnyamaa mate na mĩlatĩ o na ĩmwe. Tũthũkũmei ananchi ithyonthe. Tĩkyei kw'oko, tĩkĩei vitii. Woona kĩndũ kĩtethya mwananchi, namo maete, nakwa ndiete. Na ĩndĩ tũsindanĩte ũla ũkũtethya andũ make mũno. Ngaete soko vaa mũtitũnĩ ya ngolova. Ngavana ena kĩnandũ kyake, aeke ũlikĩla wĩa wakwa tafadhali. Kana ti ũw'o? Mbesa maina mbingĩ sya kaunti, mayake syĩndũ ingĩ. Naneenaa mũsumbĩ atũnenga soko mũtitũnĩ, na ĩla ĩngĩ ũtũnengete nĩ ya kũũya Kĩmutwa. Soko nzeo nginya yĩna ngolova. Naneenaa mũsumbĩ kĩthengeanĩsyo. Ndoka ndasya no yake. Mavetange. Maeke osea kĩsululu kĩtheonĩ. Kũkĩsukuma kwĩ mĩnoo. Ũngĩ nĩwendaa kĩla mũtongoi mũsakũe athũkũme wĩa wake vate kũlikĩla mĩlatĩ na kwenda kũtũmĩa mĩlatĩ ĩmwe kwĩyosea nguma, na weta kana ethĩwa kĩla mũtongoi akathũkũma ũndũ vaĩlĩte, ene nthĩ makatanĩa matunda ma maendeeo. Siasa tendaa kwambĩĩa siasa tene. Ũkethĩa yu ti saa sya siasa, ĩ saa sya ũthũkũma. Na ĩndĩ kũkũ mathikonĩ na wapi na wapi, nĩw'o mwamweĩwe mũndũ ũũ wenyu, mũndũ wa mũtu, oosa mũkenga. Ĩndĩ nĩ kyaũ kĩu saa syonthe matindĩaa ũneena? Na thĩna woo nĩ mwaũ? Kana saa sya ũsũngĩa ici nĩsyũkĩte? Twende mbali, kana ti w'o? Kwoou nĩkĩteka namo kabisa. Nĩkĩtekana. Yĩ ndambũka yĩ mwanya ya maendeeo, kwĩvo kũvingũa kyoo kya sukulu wa mũsingi wa Metũma, kĩla kĩnanangĩkĩte ĩvinda ya mbua, kũvingũa lelũ ũla ũkwatanĩtye ya Kamete na Ngelanĩ, vala ene nthĩ manethĩĩtwe manyamaĩte kwa ĩvinda yĩasa. O ũndũ ũmwe na kũthũima ũndũ ũnyaĩĩkya wa sitima ũendee na ũtwaĩw'a isionĩ syĩ kĩvathũkany'o kĩĩmanĩ kĩĩ kya Ngelanĩ. Lakini yĩĩ yu ĩke kaĩlo yu kenyu yu, na ndyalo mũthũkũma vyũ. Malelũ, masilanga, sitima, nini. Asante, asante. Kĩla kĩngĩ, ti masukulu. Sukulu wa ya Kamete. Nakwa nĩwĩ mwalimũ neewa kyoo nĩ kya vota. Keka mheshimiwa wasembie amakĩa kyoo ĩ, asyai timo metha maosie o mbesa syoo ngusunĩ makaka o kyoo. Aa nĩ amwe ma ene nthĩ ala makathĩĩa ĩtambya yĩĩ ya mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masakũ Caleb Mule Mutiso ya kũete maendeeo. Mũsyoka, kũu kwĩtawa Ngelanĩ, nĩtũnathĩnaa mũno ĩvinda yĩ navu ĩtina, na no kũnethaa atongoi. Na ĩla Caleb Mule ũkie asakũwa ta MP wa Masakũ, nĩũtwĩkĩte nesa nũndũ yu ta yu sitima nũtwĩkĩie sitima, atũtemea malelũ, twĩ na ũtanu mwingĩ mũno nũndũ wa ũu. Nĩtũnga mũvea nyie nũndũ kwakwa kũinaĩ sitima. Na nĩnĩnathĩnaa nĩ sitima. Na nĩna wĩkwatyo wa ũmanya kana yu Ngai nĩwĩkie kyama. Nĩenda Ngai ongele Caleb myaka, myaka, atũkwate wĩthĩe nĩwatwaka kĩsio kĩĩ nũndũ tũnaĩ nthĩ. No ĩtĩ na thĩna mwingĩ mũno nũndũ wa kĩvindu kĩneethĩawa ku nduka, ũkethĩa saa iivika saa 1 andũ ĩmenũkĩte. Aya, tena masukulunĩ ũkethĩa nakw'o kwĩna thĩna wa masitima, ĩndĩ yu ndĩ na mũvea, na masukulu nũtwakĩĩte. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kwa Tuti, kĩĩmanĩ kya Ngelani, kauntinĩ ya Masakũ. Tũilikany'a na maũvoo asu, ngwatanĩo ya matakĩtalĩ Kenya, ũvonge wa Masakũ, yĩ ngwatanĩo na ene nthĩ ma Ekalakala, nĩyamwenda ũla kwa ĩvinda yĩmwe waĩ MCA wa Ekalakala, Isaac Mwinde, kũvetanga ũteti nthĩnĩ wa masivitalĩ kĩsionĩ kĩĩ, na vala meũweta ta wĩthĩĩtwe aikũna ũteti aitũmĩa sivitalĩ wa Ekalakala Level 4, Level 3 kũtwaĩĩsya ũteti wake na mbee. Ndakĩtalĩ ithi nĩsyamũnenga mũteti ũyũ masaa 72 nĩ kana etye ũekeo kana mamwose matambya ma kĩ-mĩao. Ũũ nĩ ĩtina wa mwene nthĩ ũmwe kĩsionĩ kĩĩ kũtiwa nĩ thayũ mĩthenyanĩ mĩvĩtũku, kavindanĩ kala ĩsembetwe sivitalĩnĩ ũyũ kũkwata ũiiti ĩtina wa kũũmangwa nĩ nzũkĩ. Ben Mũsaũ ena maũvoo. Nĩ nthĩnĩ wa ũmbano ũla wĩmaetete vamwe ene nthĩ, ngwatanĩo ya matakĩtalĩ vaa Kenya, Kenya National Union of Nurses, ũvonge wa Masakũ, o vamwe na atongoi angĩ kuma kĩsionĩ kĩĩ, na vala matũla mũtĩ ũteti wa ũla kwa ĩvinda ĩmwe waĩ MCA wa ward ya Kalakala, Isaac Mũinde, maiweta ta wĩthĩĩtwe aikũna ũteti aitũmĩa sivitalĩ wa Ekalakala Level 3. Alafu tuone huyu jamaa anasema atakuja kupiga madaktari wetu. Na yeye hata hatumiangi hiyo hospitali, anatumia akiwa mgonjwa anakujanga hapa. Yeye hutibiwa hapa na familia yake. Wewe mwenye unapata huduma hapa, yeye ako na pesa, ako na pesa, anaenda Matuu Hospital. Sisi hatuna pesa, tunakuja kutibiwa wapi? Kwoou ndyĩsĩ ũmũnthĩ nĩmeete nenyu ngĩmwĩta, nĩ kenda kĩla syana ii nĩ nthũku tũlũngye tĩ nenyu. Tiw'o nĩngĩ? Vaa ve andũ me vaa ma union. Ukiangalia huyu ni secretary, Kenya National Union of Nurses. Na wako wengi hapa. Na wamekuja kwa sababu ya madaktari wetu. Ũũ nĩ ĩtina wa mwene nthĩ ũmwe kĩsionĩ kĩĩ kũtiwa nĩ thayũ mĩthenya mĩvũthũ mĩvĩtũku, kavindanĩ kala wasembetw'e kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ ũyũ, ĩtina wa kũũmangwa nĩ nzũkĩ, ũndũ ũla meũweta ta wĩthĩĩtwe ayĩũtũmĩa kũtwaĩĩsya ũteti wake na mbee. Lakini wale ambao walikuja pale na siasa kurekodi hiyo video na kutusi madaktari wetu, nataka niwaambie hii, bahati mbaya mkipata ajali, lakini siwaambii mpate ajali. Bahati mbaya mkipata ajali hapa, mtapelekwa pale number one, mfanyiwe nini? Mfanyiwe first aid. Aendete kwa ndakĩtalĩ. Nake mũtatĩsye vaa, Ngai nĩ mũseo. Bahati nũndũ vaira imwe. Na ũla ũnavangĩte, kava mũndũ na group nĩsu, ũnavangĩte ũu, ũsu na mwiso wake. Ndakĩtalĩ ithi na ila syĩ na ũthatu syamũnenga mũteti ũyũ masaa 72 nĩ kana ametye ũekeo kana mamwosee matambya mai ma kĩ-mĩao. Metye madaktari maitũ kyaũ? Pole. Na meĩtya o ũndũ manaikisye mũtandaonĩ, twenda ũmetye oou. Nĩw'o wĩthĩe madaktari maitũ maitembea mena kyaũ? Mena mũuo. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twosa ũthũmũo mũnini na nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nzou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa ũĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikote. Atikote. Nĩ kalivu mũsyaĩĩsya mwendwa, tũsonge na mbee. Ovisi wa mũtongoesya wa makoani makonetye mwene nthĩ Peter Kiprop nĩwaumbũla kana oyu nĩũendee kũsila makoani 892 ma kũvukw'a ala makonetye syana nini kĩsionĩ kya Kĩsoanĩ, ala meũwetwa ta mekĩkie katĩkatĩ wa mwakanĩ mũvĩtu na mwakanĩ ũũ. Aineena na andĩki ma maũvoo kũya Diani, kauntinĩ ya Kwale, Kiprop nĩwakũlya ene ianda nthĩnĩ wa kaũ ũũ wa kũkitana na aka na syana nini kũvukw'a mathingĩlĩĩle vata wa matambya aa kwaĩlangya kĩeleelonĩ kya kũmina thĩna ũũ. Angelina Musee e na maũvoo. Ovisi wa mũtwaĩĩsya wa makoani ma mwene nthĩ, ODPP, nĩwaweta kana nĩũendee na kũthĩnĩkĩa makoani mbee wa 892, na ala nĩ ma syana kũnyamaasw'a kĩ-mwĩĩ kauntinĩ sya Kĩsoanĩ, kũĩkĩĩthya kana esilĩlwa nĩmeekĩwa mbĩnĩ, na syana ila syĩsĩlĩte syĩko ii ivikĩĩe kũkwata haki. Vala mũũngamĩi mũnene ovisinĩ wa ODPP kauntinĩ sya Kĩsoanĩ, Peter Kiprop, ũkũweta kana syĩko ii syothothetwe vanene nĩ ũkya na ene nthĩ kwĩthĩwa mate na ũmanyi wa kũkitana nasyo. And we narrowed down to Kwale because we realized there are so many offences that are coming from this county, particularly on children. And I think in the course of the few weeks or the months, something will be done because we want to understand why Kwale, for example, has a very high number compared to other counties like Taita Taveta. Could be population, could be the lifestyle, we don't. But at least this information has been brought to other government agencies and we want to discuss and find solutions to this problem. Ũũ woka kavindanĩ kala ikundi ya International Justice Mission yeethĩwa yĩkwatĩanĩte na ene ianda kĩvathũkany'o, wĩ vo ovisi wa syana, ovisi wa ODPP, na mũvĩa wa volisi kumya maũvundĩsyo me mwanya kwĩ aandĩki ma maũvoo kauntinĩ sya Kĩsoanĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũkitana na syĩko sya amwaitũ na syana kũnyamaasw'a kĩ-mwĩĩ. The Kenya Demographic and Health Survey 2022 shows 14.8% of girls aged between 15 and 19 have ever been pregnant. Whether it resulted in children is a different question. But this is a huge number. With this reality on prevalence of sexual violence against women and children, gaps in the justice system mean that offenders act with impunity, victims have no access to justice or support services, and millions of vulnerable women and children live without protection. O na wĩ vo, syĩko sya syana kũnyamaasw'a kĩ-mwĩĩ nĩ andũ ma mũsyĩ nĩsyawetwa kwĩthwa syĩkinyĩte mũno kauntinĩ sya Kĩsoanĩ, mũno mũno kauntinĩ ya Kwale, vala ĩtina wa mũsyai kũtia syana syake na andũ ma mũsyĩ kũthi kũthũkũma nthĩ sya Ũalavunĩ kwawetwa kwĩthĩwa kũsangĩĩte vanene. We tend to move to prevention from reactive that we are here reporting, you know, investigation, prosecution, and the whole of the judicial process. Already the child has been harmed. What are we going to do as a team to reduce those cases? Mũnini wa mũtwaĩsya wa makoani ma mwene nthĩ vaa nthĩ ya Kenya, Hassan Abdi, nĩwawete kana kwĩkusya kwa makoani ma mũthemba ũũ kũsangĩwa vanene nĩ ũkũsĩ ũla wĩvo na ũla ũkũkwatĩkana ĩtina wa ũkunĩkĩli. Awete kana ti kwenda kwa ovisi ũũ makoani aa kũkua ĩvinda yĩasa kumĩsw'a ũtuo. As a prosecutor who exercises his mind and of course being guided by the judicial to judge guidelines, may feel that you need a little bit more bullets in order to fire, you know, properly. And sometimes those kind of situations cause a bit of delay, but it's not because of perhaps lack of seriousness on our part. No, we want something which, when it goes to court, it will stand the test of scrutiny. Protecting women and children against violence is an obligation shared by many different actors involving both state and non-state actors. Policing is one of the essential services of a coordinated multi-sectoral response to violence against women and children. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Tũilekany'a na maũvoo asu, minista mũveani wa ũĩmi na ũĩthya wa indo kaũndĩnĩ ya Kitui Mbaya Kĩmwele nĩwathuthya aĩmi kaũndĩnĩ kũĩma malĩu ala mendaa mbua nini, aiweta kana kwĩanana na ũkunĩkĩli wa nzeve nĩ kana mbua ĩua nini. Kĩmwele aneena wodinĩ ya Nguni Mwingi ya Katĩ, vala waweta kana silikalĩ ĩte kwĩthĩwa ĩinenga aĩmi mbeũ ya nyeki no kenda kũĩkĩĩthya kana indo siinavinyĩĩwa mũno ĩvindanĩ ya nzaa. Lina Mũsangi ena maũvoo. Ũneena na aĩmi wodinĩ ya Nguni nĩ Mwingi ya Katĩ, minista ũũ wa ũĩmi Mbaya Kĩmwele nĩwamathuthya mavande malĩu ta nzũũ, nzoko, mwee, mũvya katĩ wa malĩu angĩ ala mekaa nesa mbuanĩ nini. O ta ũu nĩwakũlya maendee na ũlika nthĩnĩ wa ikundi no kenda kũkwata ũtethyo kuma kwĩ serikali, makundi mate ma kĩserikali katĩ wa angĩ. Monthe kwanana na ala makunĩkĩlaa mbua, mbua ĩilye tete na mũvango mũseo. Weatherman, mũndũ wa mbua, aasya mbua ĩthi lainini, na wĩa wakwa ta waziri, na nĩtũnyuvĩtwe nĩ Gavana Doctor Malombe. Nyie wakwa nĩ kũtaa aĩmi, na nenda ũmũtaa nĩmwĩe tũvande tene, nũndũ mbua yoneka ti ya kwana, na tũvanda malĩu ala makwenda mbua nini, drought tolerant crops, ndengũ, nzoko, nzũũ, mwee, mbumbu, mũvya, malĩu asu makwenda mbua nini, kana ĩthĩle etha nĩtwalika mbua mĩono ĩmwe kana ĩlĩ, ĩthĩle nĩyatetheesya lĩu ũsu kũkwana mĩtũkĩ. Kĩngĩ, ve aĩmi ma indo, livestock farmers. Nĩnenganae check kwa farmer groups. Nenda ũtavye aĩmi malike ikundinĩ, kana malike katika sacco. Nũndũ sacco ĩyo nĩkũtetheesya aĩmi kũkwata mbesa nini sya kũthika ngima. Mbaya yĩngĩ nĩwaweta kana kaunti ĩte kwĩthwa yĩũnenge aĩmi mbeũ ya nyeki no kenda indo ikwate lĩu. Manenge mbeũ sya nyeki. Mbeũ sya nyeki. Nũndũ mbeũ sya nyeki syendaa mbua nini. Na tũkũlya aĩmi pia, ũvandi wa nyeki nĩ biashara nene mũno andũ matakwona. Wavanda nyeki na mbua ĩuo mbua ĩmwe, nyeki ĩsu no ũkethe, wathi ũta taoni, kaĩtha andũ nĩmeiĩa ng'ombe syoo. Ngũripota vilingi wa maũvoo kuma Nguni, Mwingi ya Katĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, livoti ĩsu ĩndĩ nĩyo o Kituinĩ ya vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Nĩ na mũvea wĩ mwanya kwaku mũsyaĩĩsya mwendwa nĩ kwĩthĩwa watambany'a naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, na nĩthĩwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda, na kwa vamwe tũkwendea ũtukũ wa kwaĩla.